Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. E se mo pastan get bann video Makka Madina. Mo abitie share sa bann video la lor Facebook dan le bi pou montre ke se bann zoli landrwa. Defwa, ena bann video, dan bann video la, ena bann anashid dan background. Enn madam Salafi dir mwa ki li bizin viv alekar avek mwa pou prezerv so iman. E mo pe promot inovasion, e mo pe promot inovasion. Akoz sa, akoz ena anashid dan sa video la. Mo aksepte ki ena anashid defwa pa islamik, akoz ena lamizik. Me mo fokes se plas e non pa anashid. Eski li zis pou tret mwa kom enn egare, siporter inovasion e kom enn danze pou iman lezot, enn danze pou iman lezot akoz sa bann video la? Mersi, jazakallahu khairan, de lapar de nou ser Fatima Dalal. Dan kestion, toudabor, nou koz konsernan lapelasion Salafi. Alor, tou dimoun kapav apel li Salafi, tou dimoun kapav apel li krwayan, tou dimoun kapav apel zot sahaba, pe inport ki tit enn dimoun donn dimoun, se pa tit la ki tien, se lavi dimoun la. Aksion dimoun la, laparol de sa dimoun la, konportman sa dimoun la, krwayans de sa dimoun la. Salaf, salaf ve dir bann ki avan. Isi, kan dan Lislam, nou pe servi le term salaf, nou pe fer referans a sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba sirtou, e osi bann dimoun pie ki finn swiv bann sahaba a lepok de bann tabi'in e tabi'a tabi'in. Alor donk, kan nou pe koz Salafi, se kelkin ki so lavi, so Islam, dan so zeneralite, li, ve dir, li resanble oubien li pe imit bann sahaba, bann tabi'in ki finn swiv dan sa semin la. Alor donk, ou trouv ladiferans, se ke enn dimoun li kapav apel li Salafi, me selman so konportman li parey kouma enn non-mizilman. Li parey kouma enn rebel, li parey kouma enn kriminel. Alor donk, le term li pa tien. Dezieman, donk, nou pa apel dimoun par Salafi, parski Salafi se enn mo ki tre, tre inportan, tre sakre. Alor plito nou apel dimoun la par so nom, oubien nou apel li par so group ki li swiv, oubien ki li afilie, e sa li meyer pou ki nou pa mank respe le term Salafi. Dezieman, lakestion de anashid. Alor, li totalman etonan ki enn dimoun li dir anashid bida. Dan lemond, personn pa dir anashid bida. Le anashid, ve dir, se enn term ki dekrir bann proz, bann san. Dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe fer bann san, me san lamizik. Alor, ou apel li anashid, ou apel li poem, ou apel li pe inport par ki term, osi lontan ki li pena lamizik, osi lontan ki bann parol la, li pa haram, osi lontan ki bann parol la, li pa grosie, li pa vilger, osi lontan pena shirk dan sa parol la, alor, se enn kiksoz ki normalman li permisib. E parmi bann dimoun, bann oulama ki finn dir ki de tan a ot, li pena okenn mal ki ekout anashid, se Sheikh Uthaymin, rahimahullahu ta'ala. Alor, donk, an limem, anashid pena okenn mal, osi lontan li pena sa bann kiksoz ki nou finn mansione la. Me lakestion, se lamizik. Biensir, lamizik dan tou le fason ki ena, dan anashid, andeor anashid, dan sante, dan ninport ki zafer, lamizik, li pa enn kiksoz ki akseptab an Islam. Alor, lamizik, li defann, malgre ki li paret enn kiksoz inosan, me Islam, li koumsa, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn koz konsernan inpermisibilite, ve dir ki lamizik defann, e bann sahaba finn explike konsernan lamizik, konsernan verse Koran, lahw al-hadith, ve dir lamizik, bann instriman mizikal. Alor donk, tou anashid ki ena instriman mizikal, li pa permet an Islam. Me sa pa fer anashid vinn bida. Anashid ki ena lamizik, se enn anashid ki haram. Nou bizin fer diferans ant haram ek bida. E la, nou pou koz konsernan sa presipitasion de lapar sertin bann dimoun, sirtou bann ki fek aprann. Bann ki fek aprann, fek koumans pratik din, inn ekout enn de kozri oubien rant dan sertin bann group ki otoproklame ki zot mem Salafi. Alor, ou trouv zot, ve dir, presipite pou donn tit dimoun. Sannla mounafik, sannla kafir, sannla bidati, sannla egare. Alor donk, nou pa vinn egare kan nou ekout anashid, setadir se enn pese. Si ena lamizik, se enn pese. Enn dimoun ki fer pese, li pa egare, li pa enn bidati, li. Enn dimoun ki fer pese, osi lontan li pa pe fer bida, alor li pa enn bidati. E sirtou mem enn dimoun li fer bida, fodre ki nou finn explik li, vedir, erer ki li finn fer, nou pa presipite pou dir dimoun bida, presipite pou met tit avek dimoun. Alor donk, nou retourn ver ou sitiasion ou, definitivman, si ena bann, setadir bann landrwa, alor ena bann klip ki ou pe sirkile. Alor, si bann klip la, li enn kiksoz ki neseser, oblize sa. Alor, dan sa moman la, sa bann ti background mizikal la, nou kapav dir, be pena swa. Si bann kiksoz ki obligatwar. Me pou transmet bann video ki Makka, Madina, bann kiksoz parey, ki ena lamizik ladan, alor nou bizin rod alternatif. Si ena anashid mizikal ladan, rod bann alternatif. Oubien azordi, alhamdulillah, ena bann software ki nou kapav retir sa lamizik la. Me nou pa zistifie propaz bann video Makka, Madina, oubien bann plas istorik, vedir par zistifikasion, nou les ale, vedir, bann background mizikal. Nou tir li, sinon nou rod enn alternatif, e sinon nou pa propaz li. Me sa pa fer enn dimoun vinn egare, vinn bidati, oubien nou donn li bann tit. Alor nou espere ke li kler sa repons la. Allahu a'lam, Allah konn plis. Kestion swivan. Assalamu alaikum. E dayer, dernie parti ki li inportan osi ki nou dir, eski kan frekant enn dimoun, enn dimoun ki ekout anashid, iman bese? Mo pa kapav, li etonan, parski parfwa ou frekant dimoun dan din, ou iman bese. Parfwa ou frekant dimoun dan din, ou iman bese. E ou iman, vedir ou bizin pratike, pratik larelizion pou iman ogmante. Alor donk, se pa par kan pe frekant enn dimoun ki ekout anashid, ou iman bese, non. Si ou pe ekout, li pe ekout anashid, vedir ki ena lamizik ladan, ou pe frekant li, be, definitivman, ou bizin, kan li pe ekout anashid, pa aksepte. Vedir, kan li pe ekout anashid, lamizik, ou bizin res lwin dan sa moman la, oubien dir li, tegn sa. Me selman, si nou pou adopte sa atitid, savedir nou pou rod ki dimoun pou, kouma dir, pou nou frekante, pou nou iman pa bese, be nou prop fami, nou prop mama, nou bizin pa frekante. Nou prop frer, nou bizin pa frekante. Nou prop ser, nou bizin pa frekante. Alor sa, se enn sitiasion ki, azordi, nou bizin konn la, konpran larealite. Nou pa pe viv dan lepok sahaba pou nou aplik sa kalite, vedir, sa kalite prinsip rizid ki, bon, si mo frekant li, mo iman pou bese, mo bizin aret frekant li. Si vreman nou aplik sa, nou bizin pa frekant, mem imam dan masjid, nou bizin pa frekante. Mem nou prop mama, nou prop papa, nou bizin pa frekante. Alor donk, nou bizin konpran larealite, ki tou dimoun azordi ena bann mankman, nou bizin protez nou kont bann mankman dimoun, me pa kas relasion ar dimoun. Pa kas relasion ar dimoun lor non Lislam. Mo dir mo kas relasion lor li parski mo iman pou, vedir pou afekte, akoz sa mo kas relasion. Alor ki nou pou arive, nou pou morsle sa kominote. Nou pou kas sa ummat bout bout par sa rezonnman la. Azordi, sa kalite mantalite la pe kas lakaz familial, selil familial, misie ek madam pe gagn divors. Akoz ki zafer? Akoz enn anashid. Akoz so pantalon anba so sevi, ki pa gagn drwa. Me sa, eski enn rezon pou donn talak? Ena talak pe deroule koumsa. Oubien, akoz papa inn koz enn lot dimoun, li, li bien ek lot dimoun la, li kas relasion ek papa, li kas relasion ek mama, li kas relasion ek frer, li kas relasion ek ser. Alor, o non de kwa? O non de Lislam? Non, Lislam lwin avek sa bann demagozi. Kestion swivan. Salam aleykoum, kouma pou fer pou deal avek enn mama ki fer diferans ant garson e tifi? Pa zis ar so zanfan mem, mem ti zanfan osi, li prefer ti zanfan garson. Akoz li, mo mama, mo esey pa kas latet, me li fer mo leker fer mal boukou kan li fer sa avek mo zanfan. Mo'nn koz ar li, mo'nn koz ar li si pena okenn lefe. Li fer santaz emosionel ar mwa, zour an zour, pe vinn bien difisil. Li fer fi kan mo explik li le pwin de vi de din lor la. Li dir ki li pou pey so pese, li pa ekoute. Alor, frer, ser an Islam, ou pa kapav fors enn dimoun pou kontan ou, ou pa kapav fors enn dimoun pou kontan ou zanfan. Nou bizin pa mix issues. Ki Lislam inn dir ou vizavi ou mama, papa? Ou bizin respekte lobligasion Islam vizavi ou mama, papa. ولا تقل لهما أف. Napa dir zot ouf. Ko azir bien avek ou mama, papa. Viv bien ar zot. An retour, napa atann ki ou mama, papa oblize azir bien, sa se enn lot kiksoz sa, se enn lot deba. Ou ki ou pe fer ou? Sa ki ou bizin gete. Konn azir bien avek ou mama, papa, konn res avek zot, konn konport ou vizavi zot, konn tenir ou lalang e ou reaksion vizavi zot. Se tou. Ou mama kontan ou zanfan, pa kontan ou zanfan, li pena okenn, vedir pena okenn problem ladan. Ou bizin pran pasians. Ou bizin pa reazir lor la. Parski ou pa kapav fors enn dimoun pou, vedir, pou met lamour dan so leker pou zanfan oubien pou ou. Si li pe fer linzistis, alor, donk kapav fer bann dimoun koz ar li, bann dimoun relizie, enn imam, oubien fer li ekout ki sertenn kozri, ou fer dua pou mama ou papa, ki Allah gid zot leker. Sa ou kapav fer, fer dua pou mama, papa, ki Allah gid zot leker. Me pa fors zot pou kontan ou, pou kontan ou zanfan, sa li dan lame Allah. Me ou an retour, napa retourn lemal par lemal, napa retourn linzistis par linzistis, e napa, sirtou pa fer sa erer la, akoz li pli kontan so bann ti zanfan kote so garson, la ou mal azir avek sa bann lezot ti zanfan la. Pa fer sa ou. Ou fodre pa, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. اعدلوا هو أقرب للتقوى." Napa les bann kerel ant bann dimoun e bann ti, vedir biz-biz, fer ou fer linzistis. Okontrer, fer zistis, parski sa li pli pros avek lapiete. Kestion swivan. Assalamu alaikum, Imam Sahab. Lislam dir ki pran loan, pran ou pey lintere, li haram. Me enn dimoun, li dan difikilte, li pe anvi lans enn biznes, kre so prop travay, me li pena kapital, pena fami, pena kamarad, ou pena okenn institision islamik pou ed li sa kapital ki li pe bizin pou kre e lans so biznes. Dan sa ka la, ki li fer? Li deza inn fer fas bann difikilte e kot li gagn travay, saler ki pe gagne pa sifi pou asim depans lakaz kote nouritir, ledikasion, ikonpri leson partikilie, lasante, labiyman, san okenn extravagans ou kiksoz initil. Dan sa ka la, ki li fer? Kan misie la, so travay pa pe raport li ase, ou so masinn travay anpann, kot lerla madam pe bizin kontribie pou, plis lerla madam pe fer regardan, bizin kontribie, plis lerla madam pe fer regardan, koumans reprose, et cetera. Kot sa kre enn tansion konsekan, kot ena sertenn bann ka, bann madam finn demann talak, li pa satisfe. Kot madam e zanfan finn ale, finn kit mari, finn kit papa tousel, kot mem zanfan finn nepli ena kontak avek papa, lezot nepli ena kapav koz avek papa e ni get papa, ni get papa la. Kot ou trouv fami etranze ena plis valer ki papa. Ki solision ena pou ki pa ariv sa dan lezot koup e dan lafami? De la par de nou frer Parwez Hussein Mohammed. Alor, toudabor, frer Mohammed, frer Parwez, nou bizin konprann zafer. Nou sitiasion la, fodre pa nou anbelir enn sitiasion oubien nou rod zistifie par nou sitiasion al dan haram. Allah subhanahu wa ta'ala, li konn lepase, leprezan, lefitir. Li konn tou nou sitiasion. Si vreman, kan nou dan lapenn, nou bizin, nou gagn drwa al pran loan, Allah ti pou dir nou, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pou dir nou. Alor donk, sa se pa enn argiman ki kan mo travay pa pe marse, mo al pran loan. Non, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver, finn fer dimoun rich e pov. Lepov, li pa al pran loan, li merit zakat, li merit bann ed, bann soutien finansie. Alor donk, dapre so kapasite li viv, sakenn so tes. Allah ena, parfwa Allah teste dimoun avek larzan, parfwa Allah teste dimoun avek maladi, parfwa Allah teste dimoun dan zot loner, teste dimoun dan zot lekor fizikman, dan plizier fason Allah teste dimoun. Alor, petet dan ou ka, Allah inn teste ou avek lapovrete. Alor, donk, sa, se pa enn argiman pou nou dir, "Ebien, mo pov, mo travay pa mars bien, be les mwa al pran loan, Allah pou konpran." Non, Allah pa aksepte pran loan. Dan okenn ka, pa gagn drwa pran loan. Seki ou kapav fer dan ou ka, ou viv, vedir, dan ou nivo. Sak dimoun viv dan so nivo, kot ou pa kapav, ou kontakte bann sant. Ena bann sant, alhamdulillah, fodre pa nou dir ki pena bann sant islamik ki ede. Ena plizier sant islamik ki ede si ou ka genuine. Si ou ka genuine, bann sant islamik ede, alhamdulillah. Pe oubien boukou, bann sant islamik ede. Si ou ka genuine, dan Ramadan, par exanp, ena dimoun done par milie de roupi pou enn individi, ena bann dimoun done, ena bann organizasion, ena bann individi osi ki li finans bann dimoun zot proze. Alor donk, ena bann sosiete pe fer zot travay, alhamdulillah, Me dan ou ka, ou sa ki ou bizin fer, fer ou zefor, e ou madam bizin konpran, ou madam pena pou ankoler avek ou. Parski linn marye avek ou pou le meyer, pou le pir. Alor, pa selman kan ou dan bien ki enn madam res avek ou, enn madam, si li sinser, vedir li bizin siport so misie dan tou sitiasion, tan ki li kapav. Enn zanfan, kouma kapav enn zanfan fer sa kan so mama, papa pena travay, li kit papa la ater? Alor donk, sa se pa atitid enn zanfan. Dayer, laplipar zanfan pa fer sa. Si enn zanfan finn fer sa, si enn madam finn fer sa, pa vedir ke misie la, li bizin servi sa kom enn argiman. Alor donk, mwa, mo konsey ou, frer an Islam, se ke ou pran pasians, ou fer ou zefor, ou travay, ou madam, ou bizin fer li konpran, fer ou bann zanfan konpran, kontakte bann sosiete pou kapav gagn sipor, ou kapav gagn rasion, ou kapav gagn enn ti, vedir enn ti larzan pou lafin di mwa, dapre ou sitiasion. E si Allah inn fer faver lor ou, demin, ou kapav lans ou biznes. Si ou pena le mwayin pou lans biznes, li pa lobligasion pou lans biznes. Parski sinon, lerla tou bann dimoun pov ti pou vini avek enn argiman, be, nou tou bizin lans biznes, nou tou bizin vinn biznesmenn. Pa tou dimoun ki Allah finn dekrete pou vinn biznesmenn. Alor donk, pran pasians, kontakte enn sosiete, e ou madam, ou bann zanfan bizin konpran ou sitiasion, sakenn ena so tes, ou tes dan sa fason la, nou bizin viv kom enn mizilman, pran pasians e fer nou zefor dapre nou kapasite, e nou pa al plis ki nou kapasite. Kan nou pa kapav, nou asiz anplas, Allah pou ed nou. Nou nouritir, li finn fini, vedir, garanti par Allah. Nou sitiasion li garanti, me fodre pa nou, vedir, al ouver laport haram pou dir, be mwa, dan mo ka, mo gagn drwa, non. Fodre pa nou fer sa. Kestion swivan. Mo ena de zanfan, enn 1 an e 4 an, e lot la ena 4 mwa. Enn 4 an e lot la ena 4 mwa. Mo pa pe reisi profit sa Ramadan la bien, sa fwa la, akoz tou mo letan inn fini avek bann la. Aswar, mo bebe, li pa dormi bien e sa, so mo pa, alor donk, mo pa reisi fer boukou ibadat dan sa bann dernie zour. Kan ariv aswar, mo pe fini gagn somey, akoz li fatige, akoz lafatig. E ena kout, mo pe feel guilty akoz kan mo pa gagn enn ti letan pou mo repoze. Akoz mo pe gagn enn ti letan pou repoze. Mo pe, atansion, mo pe rat bann rekonpans de sa bann zour la. Ki mo bizin fer? Malgre ki sa kestion la, li finn fini sorti andeor Ramadan, alor touzour, nou exkiz pou sa, parski nou ena tro boukou kestion. Alor, ser an Islam, dan ou ka, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah pa'nn met fardo plis ki ou kapav tenir. Nou ena bann priorite. Ou priorite se vey lor ou zanfan. Parski ou ena ti bebe, 4 mwa, ou ena enn zanfan, 4 an. Alor, donk, ou lobligasion se okip ou zanfan an premie. Par kont, qiyamul layl, tahajjud, tousala se sunna. Alor, donk, lobligasion li pas avan sunna. Si ou'nn gagn letan, ou'nn fer li, alhamdulillah, si ou pa finn gagn letan, akoz ou lobligasion, Allah pou rekonpans ou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man taraka shay'an lillahi awwadahu khayran minhu." Si ou finn kit enn kiksoz akoz Allah, be, pou ki rezon ou pe bizin pran ou zanfan kont? Parski se enn lobligasion vizavi ou. Alor donk, si ou pe pran ou responsabilite antan ki enn mama ki Allah finn met dan ou likou sa responsabilite la, e pou set rezon ou pa pe kapav fer ibadat, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans ou par ou lintansion. Eski ou lintansion, si ou ti ena letan, ou ti pou fer ibadat, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans ou lor la, inshallah. Kestion swivan. Mo papa intikal, li ena de madam, aster la, letan pe fer partaz, mo tiatia ainsi ki lezot bann fami pe ed lot madam la pou esey tou pou tir nou depi leritaz. Mwa ek mo frer, ser. Be aster la, ena defwa, zot koz brit ek mo mama dan mo prezans. Be mo pe demann advice kouma mo kapav protez loner mo mama san ki mo al andeor kad. Parski sa bann dimoun la, enn bann kalite dimoun ki si amenn rol mouton avek zot, zot pou fer sa ki zot le e abiz lor nou. Mo mama ti pe dir mwa, pa koz brit, akoz mo papa so bann fami sa, sipa ki, et cetera. Li ena rezon. Alor, kan marye de, se sa le problem avek lapoligami dan Moris. Le problem, se ke ou kapav marye, sa se enn issue ki nou bizin revwar. Marye, Muslim Family Council, li pa garanti nanye dan leritaz. Bann frer, bann ser bizin konpran sa bien. Savedir ke si enn dimoun li marye, li pa marye sivil, li pa marye sivil, li marye selman reliziez, demin si li mor, si li pena zanfan, fami garson kapav met li deor. Ekout sa bien, bann ser, bann frer. Boukou bann dimoun ki koz din, larelizion, lor mimbar, kondann maryaz sivil, kondann sa, pa gagn drwa sa, bizin marye nikah, bizin marye relizie, et cetera. Me eski ou kone ke si demin misie, madam inn marye, madam pena zanfan, e lafami garson, enn fami ki ostil vizavi madam la, kan madam la mor, vedir, eski li gagn dibien? Eski li erit dibien? Li pa erit nanye. Parski li pa ofisielman, vedir lor nom, vedir de so misie. Alor, li pa partaz dibien de so misie. Bann la met li deor, zet li andeor lakaz. Alor, pou set rezon, nou ena de opsion. Nou ena de opsion. Toudabor, nou kapav marye reliziez, oubien nou fer enn kontra de maryaz kot enn noter, e ki misie la, li garanti sa madam la. Alor, tou bann frer, bann ser ki pe marye masjid, zot bizin pran konsians de sa kiksoz la. Alor, avan ki ou donn ou tifi dan lakaz, li tre inportan ke ou rod enn garanti ki, oka ke misie la mor, li ankor dan nika sa misie la, li bizin erite dapre Lislam. Li erit enn kar oubien enn witiem. Li erit enn kar si li pena zanfan. Enn kar dibien obligatwarman vinn pou sa madam la. Me dan le ka aktiel, avek maryaz Family Council, normalman, madam la gagn zero, li deor dan lakaz. Li pa gagn enn bout dan rises sa misie la, si li pena zanfan. Alor donk, dan sa ka la, ki bizin fer, kouma nou dir, ou marye reliziez dan masjid, oubien ou al marye direkteman enn kontra de maryaz kot enn noter. Alor, swa sa, swa ki ou marye sivil, pa akoz ou pe aksepte maryaz sivil, akoz sa garanti ki sa reprezante. Parski azordi, kouma ou trouve sa ka ki ou pe dir la, li pa nouvo sa. Li pe vinn komin ki bann fami garson, zot vinn explwat dibien de sa defin. Vedir, frer vinn rod kokin dibien, ser vinn rod kokin dibien, mem paran vinn rod kokin dibien, pa donn mama la, pa donn madam la, epouz la, nanye. Alor donk, swa marye sivil, pou set rezon selman, avek tou le konsekans de maryaz sivil, swa meyer, ou fer enn kontra de maryaz kot enn noter, alor donk ke misie la, li fer enn papie, oka ki mo mor, si mo madam pena zanfan, li erit enn kar mo dibien dapre Lislam. Alor donk, sa li enn kiksoz ki tre inportan. Alor, marye de madam, kestion ki se poz, lakel ki premie ladan? Avek lakel ki li marye sivil? Si li marye sivil avek enn lot, lot la, la pa ou mama. Me dapre legalman, ou mama pa pou gagn nanye. Ou mama pa pou gagn nanye, me selman ou antan ki zanfan, ou pou gagne. Alor, ou bann fami kontan, ou tiatia kontan, ou fami kontan, pa kontan osi, ou, vedir, ou partisip dan leritaz. Ou partisip dan leritaz. Alor, mo ti pou konsey ou, mwa, frer an Islam, ou get enn avoka, get enn avoka, e ou kapav rekontakte nou lor Facebook, mo pou donn ou, vedir, mo pou donn ou nimero telefonn enn avoka. Biensir, li peyan, sa servis la, li pa gratwit. Ou kontakte sa avoka la, li pou advise ou ki bizin fer, ki bann mars a swiv, eski ou ena drwa dan sa leritaz la, legalman parlan, parski islamikman parlan, ou ena drwa dan leritaz la, e ou madam, ou mama ena drwa dan leritaz dapre Lislam, me la nou pe koz legal parski dan Moris pa enn pei islamik. Alor donk, la, li pou advise ou legalman, eski legalman ou mama, si li premie madam oubien deziem madam, eski li rant dan leritaz, ou kouma ou rant dan leritaz, pou ki bann dimoun pa abiz lor rises de ou papa ki finn mor. Kestion swivan. E mo enn revert, mo pe demann kelke advice, mo dan boukou de difikilte. Ki mo bizin fer? De lapar de nou ser Ashna. Ser Ashna, sa ki mo kapav dir ou, bon, kelke advice e mo pou donn ou, vedir, enn solision, inshallah. Toudabor, kan ou revert, premie kiksoz ou bizin fer, ou bizin esey integre dan lasosiete. Fer kamarad avek bann mizilman. Koumans frekant masjid, zour Jumaa, al ekout masjid, pa res izole. Selwi ki res izole, Shaitan akapar li. Shaitan pou vinn inflians li, pou met doutans dan so latet. Li bizin pa res izole. Fer kamarad avek bann mizilman e frekant masjid e ekout bann kozri. Sa nimero 1. Dezieman, mo ti pou konsey ou kontakte enn sosiete islamik. Alor donk, sosiete islamik, bon, nou frer, nou ena enn frer ki intekal, frer Hussein, Allah donn li jannat, pardonn li so bann erer. Alor donk, ou kapav kontakte sertin bann sosiete azordi, mo pa konn bann sosiete, vedir bann ki okip bann non-mizilman, me ena plizier. Ou kapav kontakte bann sosiete ki okip bann mizilman. Ena CDD, ena Maison Dawa e ot ankor. Ou kapav kontakte zot pou gagn formasion. E si ou ena kit lezot problem, difikilte finansier, ou kapav kontakte bann ONG reliziez. Vedir, nou ena boukou bann sant ki okip, vedir ki soutenir bann dimoun finansierman. Si ou problem se finans, oubien bann kiksoz parey, ou kapav kontakte sa bann sosiete la. Me si ou problem, ou bizin bann advice konsernan larelizion, ena bann dout, ena bann kestion ki dan ou latet ki bizin reponn, ou kapav kontakte sa bann sosiete la, oubien ou poz nou kestion, inshallah, e nou pou reponn ou an tan e lie, inshallah. Kestion swivant. Mo al fer anrezistreman mo zanfan pou nouvel rantre, grad 1, dan enn lekol islamik. Sekreter lekol la ranpli form e dir mwa ou lor waiting list, akoz ena zanfan avan. Avan, akoz ena zanfan, akoz ena boukou zanfan avan. E mo gagn drwa, eski mo gagn drwa dapre din, pey paspor backing, akoz mo konn responsab lekol? Setadir, sot la long list, waiting list la, e garanti gagn enn plas e penaliz enn lot zanfan so plas. Eski gagn drwa fer sa? Akoz mo pe anvi meyer lekol islamik pou mo zanfan, de la par de nou frer Raih. Dan sa ka la, vedir, sa kiksoz la, li enn inzistis, se enn zulm. Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan sa. Parski si ena ou frer mizilman, ena 10 zanfan avan ou, ou pa gagn drwa sot zot par rezon ki ou ena kontak. Sa se limoralite sa. Li ilegal, moralman parlan, legalman parlan, islamikman parlan. Sa se pa enn atitid sa. Fodre pa ki nou les nou anporte avek sa, mem ki si lekol, boukou lekol fer sa, mem bann lekol islamik. Mem bann lekol islamik, parski toudabor, an premie lie, frer an islam, se pa de konotasion islamik, pa fer enn kiksoz vinn islamik. Konpran sa bien. Alor, enn dimoun li apel li mizilman, pa neseser ki li mizilman, ki li, kan li pe apel li mizilman, si li pe ador idol. Enn lekol islamik, si pena lislam ladan, li kapav apel li islamik, li kapav apel li reliziez, me si pena islamik ladan, pa apel li islamik. Alor, definision de lekol islamik mem, nou bizin revwar. Me, mem si ou pe dir enn lekol islamik, ou pe aksepte ki enn lekol la, lekol islamik, alor donk, si ou trouv dirizan la, li pe fer sa aksion la, li kondanab. Li pou al reponn kot Allah, me selman sa, ou pa gagn drwa aksepte sa ou. Si li, li pe fer sa par li, li pran so responsabilite. Me pou al get li, akoz ou konn li, pou li fer ou pas lor latet bann lezot zanfan mousalman, sa se enn pir abi, se enn pir inzistis ki Allah pa kontan e pa pou ena barakat dan ou zanfan si ou fer enn kiksoz parey. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tou lakonesans e ki Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, trouv solision, ki Allah donn nou solision plito pou nou bann problem. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.